Baengh orn nyei mienh muoz-doic zuqc buangh lorqc, zorqv yietv taux zuqc mienh muoz-doic. Mv nzunc hnoi zorqv bung maanc dangh jienv lorqc. Hnyapv miev lorqc mienh muoz-doic nzunc hnoi. Deix mbuo hnyapv miev. Dangh nzunc bung maanc aqv, mangc gaax deix naaiv zoux gong. Haaix nor zoux naaic? Maiv nyei junh. Nongc buoz nyei, nongc buoz hnyapv. Hnyapv duqv nyei. Mienh muoz-doic hnyapv miev. Naaiv baeng nau hnangv lorqc, mv zeiz. Mv baac baeng jienv naaiv ninh se cutv ndutv ninh. Dingh hnoi maaih maaic. Mv zeiz zoux nzengc nzunc yaac maiv gong zoux. Deix naaiv zuqc fioux nzengc ga'ndiev naaiv zien naaiv. Buatc loz-hnoi ong-gux hnangv naaiv zoux aqv. Zorqv ga'ndiev fioux njang mi'aqv oc. Yov, naaiv maaih biei haaix naaiv ninh muoz-doic. Maaih biei. Naaiv zuqc lorz nyei gaax, mv lorz naaiv dangh mbuo nyei gaengh zuangx ninh hnyapv guangc nyei gaax naaiv. Naaiv mbuo zoux zoqc naaiv zoux mv nzengc. Hnyapv cuotv bun ninh. Nyei mangc gaax giux aqv. Ba'ziouv yiem biauv ninh nzauh gauh faix nzengc, zuqc bueix yie huaav lorz ba'ziouv mbuo yaac. Ga'naaiv, ga'naaiv, giux faix nzengc ni. Naaiv giux naaiv, giux caux, caux cong caux giux juangc deix cepv. Nor ni. Dongh wuov cuotv se nyiemc deix liouh jienv mbuo. Ih bun hnoi zuqc gaeqv loh naaiv. Naaiv giux gengh faix nyei naaiv, ninh wuov buoz lamz zinh aqv. Mv baac gauh bangc ninh mv daic oc. Mv henv naaiv daic mingh lauh loh, mv deix giux naaiv mv zuqc gorngv lorqc. Hnyapv daaih nor ni. Hnyapv miev mienh naaiv, zoux gong mienh naaiv, zoux ndeic mienh naaiv, Meiv Guoqv mienh, mbuo laaic duqv Meiv Guoqv mienh njien-youh haic. Zoux gong nyaah njiec, nyaah jieqv nzengc loh. Meiv Guoqv mienh zoux gong naaiv ganh nyungc zoux, maaih deix zoux gau nyiemv nzengc ni. Zoux zinh nyaanh nyei jauv naaiv hungh hec lorz, aqc duqv lorz. Haaix dauh diev duqv se duqv gauh camv deix, diev duqv deix, duqv gauh zoqc deix. Buoz-zaux yaac siepv mv fih hnangv, mienh muoz-doic aac. Mbuo oix siepv yaac mv haih siepv, mv haih fungc zoux loh. Maaih deix haiz gaav, haiz gorngv maaih deix zoux gau gong nyiemv nzengc naaic, haaix nor ninh mbuo zoux gong duqv nyaanh camv, gamh nziex janx-zaqc nyiemv fai haaix nor naaic. Norm dorngx naaiv wuov zoux mv duqv nyiemv nguiz-nguiz nyei muoz. Wuov longc camv zoux mv duqv. Buatc mienh duqv, mbuo mv duqv. Mv zeiz gorngv hnangv naaic. Zoux gong yaac kouv. Yaac mv duqv hnangv mbuo hnamv wuov. Mv duqv hnangv mbuo hnamv wuov. Mbuo gorngv heuc mingh nziaauc nor mv nziaauc, wuov yaac zoux gong gengh caux zoux gong yaac mv duqv. Mbuo dieh nzunc daaih jaax jienv buoz niaa. Ninh mbuo mv dorh buoz camv beiv laac. Mv dorh buoz camv daaih gong buoz zoqc daaih zoux mv ei mv gan mv puix zuqc mbuo hnyouv aqv. Kouv nyei oc, mienh muoz-doic. Hnamv zuqc cuotv seix daaih mv dorh camv jieqv buoz daaih nguiz-nguiz nyiemv. Maaih nduqc i jieqv naaiv zoux mv hingh oc. Mienh muoz-doic, lungh ndiev naaiv se zanc mienh mv beiv mienh nor, haih beiv mv duqv. Gorngv beiv duqv nor naaic, yaac mv zuqc, mbuo yaac mv zuqc wuov kouv aqv, njien-youh nzengc. Buatc mienh njien-youh, mbuo mv haih njien-youh. Buatc mienh hlang, mbuo oix hlang yaac mv haih hlang. Buatc mienh aiv, mbuo yaac mv haih aiv. Wuov cong-mengh naaic ninh mv fih hnangv. Mbuo zoux duqv mbu'ziex mbuo zuqc laengz, zuqc a'hneiv. Dongh mbuo haih zoux nyei buonc wuov, mbuo zuqc hnangv naaic hnangv. Zoux duqv longc mbu'ziex. Lungh ndiev se zanc naaiv mienh gorngv lungh hlo ndau hlo mv longx, mbuo hnyouv hlo yaac gengh zien nyei. Yaac mv buatc gorngv maaih dauh mienh zoux gau janx yaac fih hnangv, zoux gau, o, yie nyaanh camv haic loh, yie mv zoux loh, yie dingh nor. Mv maaih oc. Mv maaih dauh mienh lungh ndiev naaiv. Yietc zei maaih camv, yietc zei longc qaqv zoux, nyungc naaic maaih camv aqv. Mbuo mangc maah, gorngv beiv taux maah, mv gorngv haaix dauh lorqc, mbuo ganh fih hnangv nzengc naaiv, gorngv daaih fih hnangv nzengc. Mangc nor zuangx lai maah, horpc zuangx yietc liuz naaic duqv nyanc ningh aqv. Maiv zuangx. Ziex liuz nyei nzunc zuangx daaih nyanc hingh naaiv aengx hngaqv guangc ninh naaiv, naaiv mauv nyei jauv dongh naaic nor. Mbuo mauv haic wuov. Mauv nyei jauv naaiv mienh muoz doic haaix dauh guangc duqv mauv naaiv yaauc nyei maiv aqc. Lengc ga'ndiev zuangx jienv naaiv, ndau mbuo gorngv duqv zuqc. Naaiv mbuo nor lungh ndiev naaiv maaih lorqc, deix jauv naaiv. Mauv nyei jauv naaic, mouz dauh maaih nzengc oc, camv zoqc nangv njuov. Naaiv maaih mbuo hnyapv miev maah naaiv. Gorngv yie mbuo zoux yietc diuh naaiv, yie mbuo hnyapv yietc diuh hnangv ziangx aqv, muoz doic. Nzunc hnoi naaiv yie mbuo zoux camv diuh naaiv, yie mbuo zuqc hnyapv camv ni naaic mbuo mauv naaiv. Mangc gaax mbuo hnyapv mbuo zinh hnoi ziangx oc. Naaiv baeng juqc biei naaiv. Deic-bung mienh naaiv jienh haic niaa. Mv zuov mbuo oc. Mv baac zoux, zoux duqv mingh deix deix jienv nor maah. Gorngv mbuo mv zoux nor, nzangc haaix nzengc aqv. Deix lai naaic maaih liouh jienv maaih yaauc nyei. Siang siang naaic. Meiv Guoqv mienh zoux gong nor ni. Dinh hnangv zuangx. Dinh hnangv pen bom ndaeng gorngv nor oc. Nor zuqc nza'heix gong. Naaiv zoux loh. Jun naaiv jun njang deix nyei lorqc. Miev nzengc. Zien-zien lai naaic maaih mv camv yaac nyam zeiv. Mbuo zuangx daaih zuqc njiec buonv. Miev naaiv mbuo mv njiec buonv oc, mbuo duqv daaih maaih leiz, mbuo nyei leiz zinh ndongc naaiv. Daaih jun naaiv jun leiz nzengc. Naaiv mbuo jun leiz zinh guangc hnangv. Zien nor. Buonv-zinh mbuo liouh jienv nyei. Buonv-zinh liouh jienv nyei oc. Zoux cotc cotc cotc. Maiv nangc wuom, wuom huaav ndeic liuh maaih nyei. Gengh oc. Da'nyeic yuqc njiec ga'ndiev oc. Hopv mv duqv wuom camv ninh gorngv jun miev naaic hopv camv ndau ndorn nor ninh gorngv. Zien nor mangc gorngv joux naaiv. Ndorn ga'ndiev ndau ndorn nzengc aqv. Mv benx jun oc, da'yietv hnangv naaiv ndau aengx nyouh deix nor, hnangv mangc gorngv naaic gengh hopv mv duqv. Gengh hopv mv duqv, hopv liuz za'gengh aqc haic naaiv. Mangc gaax jun mbu'ziex hnoi maah, mbu'ziex hnoi cingx ziangx maah naaiv. Sueih jienv jun hnangv lorqc. Bieqc ziouv gux aengx daaih gaeqv lai mienh muoz-doic. Gorngv mv gaeqv ndau wuov, mv gaeqv ndau wuov ninh gox nzengc naaiv. Zuqc nietv jienv, cingx duqv nietv nzunc aqv. Daaih nietv. Mv gaeqv yaac zuqc hngaqv guangc, jangx camv gau gauh duqv hngaqv guangc camv haic. Gamh deix naaiv, deix naaiv yaauc naaiv, uv naaiv, maaih nyanc maaih hopv guv laanh mienh. Yietc camv mv zoqc mienh muoz-doic naaiv gorngv mbuo yiem fatv naaiv, da'gaeqv duonx baa duqv lorqc. Naaiv mbuo ganh mangc naaiv, naaiv mv gaeqv naaiv ih hnoi ninh yaac gox nyei wuov. Gorngv mbuo gaeqv jienv yiem nor ninh yaac aengx cuotv jienv cunx mingh. Mv zungh naaiv yietc donx zungv mv nzengc saah naaiv. Yietc zungh naaiv yietc donx. Naaiv, deix zungh naaiv ga'sie longx dingc lorngh ga'naaiv. Nyaam nyaam naaiv. Naaiv ga'naaiv camv camv. Mbuo mangc gaax maah. Gaeqv doqc deix lorqc nor. Dinh hnoi aengx gaeqv, gaeqv mv nzengc. Dongh guangc deix mbuo zuqc nietv deix, nietv nor ninh gox nyei aqv. Tov naaiv camv deix naaiv. I nanv gaax yietc donx aqv. Weic sic muoz-doic. Liuz gaeqv camv baan deix. Njang hnoi deix hlo daaih gaeqv duqv nyei mv zeiz. Mv deix naaiv, deix naaiv njang hnoi gaeqv lorqc, ga'dorn deix naaiv camv nzunc nzengc nyanc hingv oc. Ok, mienh muoz-doic, mbuoqc naaiv loh, nor kipv maiv ga'sie buo maanc dangh nzoih naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naaic. Caux jienv mbuo mingh deix maaih geix mbuo zoux hnyouv ih hnoi daauh hnoi faaux ndeic. Maaih geix mbuo zoux hnyouv dopc gaam dueiv yaac maaih nzoih wuov, mv gaengh duqv gaeqv wuov. Buangh mbuo nzengc jiex naaiv muoz-doic.